Nagiye gusanga mfise abantu benshi banyanka, niyo mpamvu imodoka mu mapine nama nza ngaha kugira ntizokwitera igido. Ndabesiga mwene wacu. Nuko nyene kabisa. Bamwe mwibaza yuko muza mundoga ngo simbizi yitera ijido, murabona neza yuko ubu n'umupfumu wayo. Aba n'abapfumu, je narababwiye yuko je ndaguza kandi ntibintera isoni kuja ku bapfumu. Murazobabwira yuko je bintera isoni kuja ku bapfumu, azoba babesha. Uburunga. Mbego nigeze ndakubona kuri stade tuje kwiyamamaza? Je naraje ahubwo gusa nuko ngira utari bwamenye. Hage niho wari uri? Niho nari nzi. Wari muri zijya mbonerakure? Iwana nari hajya nyene. Muki? Mu mbonera. Mu mbonerakure ko nguba kuri boda. Ndazi amakuru yo muri Tanzania menshi urayazi. Ni cyahe kintu ubona yuko Abarundi bokwigira ku Batanzania? Bamva muri Tanzania amakuru duhora tubona, ntihashwana umubosi n'umusani. Hashwana abasani ku basani. Ababosi n'aberanda. Ababosi bo muri Tanzania ntibaza ko ari aberanda. Ababosi nabo ntibaja mu miziki, ntabwo ati umuziki ni gwanje. Ndabona mukuje mwese bakunzi ba Simbizi Semavumba, uno munsi n'undi munsi udasanzwe cyane. Aha rero mubona ndi mw'isite mu Buyenzi, ndi n'umuvandimwe wanje yaje ave Makamba. Ni gute? Safi safi. Bakwita gute? Ey bomani. Ey bo man, mbega akademu wakabwiye ko uzokagira iki? Ngo nshaka kukwe mpite ngenda ngo singukunda, abahungu bubu ngo nta bukwe, niwampa ngo nzahita ngenda yaya, oya mama jugo nkukunda, ntago bazi nubwo ndakarara kuja kure yawe, nubwo ndakarara misi wezi, I'm crazy for you. So rero nkuko mubibona bamwita Eboman. Baje uva Makamba, aha rero ndi muri garage, jewe ndakunda mandi kumwe ngana Dekutino kandi. Ego, turi kumwe man. Turi kumwe na Simbizi Wasemavumba. Ubu rero Dekutino mubona, uyu Dekutino niwe yamadukorera imiduga. Uri umusani ufise imodoka ugomba kuyizana kwa Dekutino, ndabesha? Ego be, nivyo. Imiduga iba yaragonze imoteri mbese Ibreezy havu yayizana. Ego be, yayizanye. Ego. Ntaragaruka. Oya, mugabo unye naragaruka kandi. We imodoka uyikoze ikubitwa Ikubitwa neza vraiment, neza cyane, ukagenda uvuga uti Dekutino ndamwemeye. Dekutino yari asanzwe ari n'umuririmbyi, afise n'indirimbo nyinshi cyane. Mugende kuri YouTube yiwe mwandika Dekutino Official. Oh yes, Dekutino Official only. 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 Indirimbo ya nyuma yitwa gute? Mimi na we. Mimi nawe uririmba gute? Mimi na we, miaka mingi imepita, niko peke, kila mahali mimi ninatafuta. Yeah, nako karirimbo genda muri YouTube uraza ugasangayo. Safi sana. Sawa. Reka ndakure kwanza bandaye kwa usatira kwanza maze mbe ndiyagira na Eboman. Hama rero ngaha rero mba nazanye gukoresha imburugini ko nagiye gusanga mfise abantu benshi banyanka, niyo mpamvu imodoka mu mapine nama nza ngaha kugira ntizokwitera igido. Ndabesiga mwene wacu. Nuko nyene kabisa. Ora bakwita gute? Angelo. Uri umuhinga mu biki? Bana muri suspension no mu moteri. Aho nagiye kubiza ababaya ubona mpava ndabanesha. Bana kabisa. Yego. Kenshi ababaya mwe bakurogera kuki? Bana cyane cyane mu moteri no muri suspension. Mu mapine. Yego, mu mapine. Uyu ndiko ndagenda nkaca numva nditeye ijido. Yego. So aba rero n'abamesha rero ngaha mubona, imbere yuko nza gato mu bya Eboman ngomba ndabere kwanza ibyo ndimwo. Aha ndi mu Buyenzi kujya kabiri nimero 7. Niho ndiko ndakoneseza imburugi niko mubibona. Imburugi ngiyi ngaha bariko barayikonesera. Bamwe mwibaza yuko muza mundoga ngo simbizi yitera ijido, murabona neza yuko ubu n'umupfumu wayo. Aba n'abapfumu, je narababwiye yuko je ndaguza kandi ntibintera isoni kuja ku bapfumu. Murazobabwira yuko je bintera isoni kuja ku bapfumu, azoba babesha. Reka rero mbe ndiyagirayo na Eboman. Ni gute rero? Je ni sawa. Hariya Iburunga ni sawa? Ewa, turashima kweli. Bahita gute? Iburunga. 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 Mbego nigeze ndakubona kuri stade tuje kwiyamamaza? Je naraje ahubwo gusa nuko ngira utari bwamenye. Hage niho wari uri? Niho nari nzi. Wari muri zijya mbonerakure? Iwana nari hajya nyene. Muki? Mu mbonera. Mu mbonerakure. Rero uno mwaka twarababwiye yuko uno mwaka ari umuntu ambwiye ko uno mwaka uzavugira amezi make. Oya, je nta mezi make, ahubwo yazohava yiyongera. Ubona ko umwaka uriko uranyaruka guhera. Barazi ko tugeze ko kwa gatandatu guhetse. Kwa gatandatu ahubwo twaranakangutse, twaguma tubazanya n'abanyeshuri ati Baca umugani mu Kirundi ngo akaryoshe ntigahora mu itama, bisigura yuko ni umwaka uryoshe. Niyo mpamvu ubona umengo umwaka uriko uranyaruka guhera. Ubu rero turi kumwe, rero yari yaje kuri stade Nkuru Nziza Peace Park. Park. Yari babita imbonerakure Imbonerakure ziyemera bo yarababwiye ko unamaka kagenzi bazana imbonerakure abakwazi ingene bitagasi. Ibya politike twabaye kwa turabivamo, niyo mpamvu n'imyambaro twayambuye, ubu twasubiye rero kuba abasani. Ufise imiziki ngaho? Jewe mfise imiziki, novuga mfise imiziki itatu. Imiziki itatu, uyirikodingira hehe? Ni muri Iteka Music. Niho na recording umuziki uyu mperuka kurekura, niho nawe. Gusa imiziki ya mbere ibiri nayirecording imakamba muri Generous Master Record. Generals Master Record hakora nde? Akora Motsa. Mota wibera ngene Makamba ngene kuri centre? Oya, muri komine Mabanda. Ai, Mabanda buri kuregera za Tanzania. Ahubwo buri mpamvu ya Tanzania. Hariya bwa za ujya mupaka bawita gute? Ku Mugina. Ku Mugina. Ah, uvuka Imabanda. Abanyamabanda bafise amabotike menshi. Ewa, Mabanda kuri ni sawa. Yashe Mabanda ku mabotike. Mabanda niyo ntara ya mbere nabonye yagira amabotike menshi, kandi ndakunda arabora bakora agasupu karyoshe. Haje Mabanda. None Sawa. wiyumva gute? Je niyumva sawa kwiri. Ikintu ca mbere kuryoheye kwanza ni icayi. Nuko duhuye na Simbizi Semavumba. Ah, none Simbizi wa Semavumba aragera Imabanda. Ibikorwa vya Mavumba birabagerayo Mabanda. Ahubwo aranaharengana. Ntumbwire. Sa nuko duhuye ndi mu bibazo. Ababaya mfise ababaya banyanka benshi. Ababaya ntiwobure. Mugabo urabona ingene ndabahana. Haba bazi ngo bazonere ngo bazomfata bamudema mubwiye ngo ushaka ngo ncenda kwe. Ewa. Nabo bari bazi ko bazontera ijido. Ewa. Bazonji Nawe wababonye. Namba ndababonye kuva kera nca ndabakwa. Noraga bro. Yeah. Iyo uriko urakora umuziki ugaca ubona nka zino mvururu aba braza bawe bariko barakora, uca ubibona gute? Ko hari akajagari uriko urabona nk'aba bro baba baragutanguriye, ukabona bamwe Ewa. Hari nk'abajama nabonye ejo bari mu gipolisi, ibintu nyene by'uburofa bitagira amasansi, ibintu nka bige. Dufate nk'uriko urakora umuziki uri muri studio, uri mu petro, uvuga ati ndacarondera izina, ndiko ndiyubaka, ejo nzogeraho ngeze hamwe, ugaca ubona bagutanguriye bari mu bintu bitagira umutwe n'amaguru. Ndakeneye kumenya feeling ico gihe. Jewe canangura kugira ubwoba, nkiyumvira ati ese naje bizohora bihora bigenda uko? Nkaca nja ku mavi nkasenga, nkavuga ati Imana uramfasha muri kariyeri yanje, niyo naronka abantu banyizera, ntibize bingendere nk'uko. Yego. None burya ingokoteye ino narusha ngajya ndashaje. Nifatira vyose braz. Sawa sawa. Arazambwira ngo nzotanga akazi. Jean, dufate hariya, dufate nk'ari iwanyu hari Mabanda, hariyo ababosi kweri baza babatera amasapoti bakabatamwo ivyunguka. Nk'ubu dufate nk'ubu nko kuja muri studio, ko urabona dufate nk'ubu Adamasonda ndagashira ngaha sinza kuroha. Dufate nk'ubu urabona nk'ubu je nk'i Bujumbura, aho urara, itike niki, uvuga ati je manutse Bujumbura ngiye muri Iteka, ndamanutse Bujumbura gukora umuziki, urumva yuko aba ari projet bitwara amafaranga menshi. Hariya muraronka ababosi bashobora kuvuga ati, canke niwe nyene wikoca ukavuga ati je ndimenya? Ewa, je novuga ndimenya. Gusa n'umubosi novuga abimfashamwo si umunyamabanda kandi si n'umunyamakamba. No ni wihino nyene i Bujumbura. Ah, niwe yamenye tala iwawe. Yitwa Ntsinzi Bienvenue. Ntsinzi. Urumva neza yuko dufate uravye relation mufitaniye na Ntsinzi, ko muburira indero? Oya, iryo kosa ntiryo. Naho izina ryoduka. Ewa. Nawe uronka abagusapotinga gusumba Ntsinzi, mwovana neza. Nta ndero nohava ndamubura, niwo muntu wa mbere kwanza yananyeretse i Bujumbura, niwo muntu yanzanye i Bujumbura umunsi wa mbere. We mugabo ngaho n'abandi baririmbyi batwaye za buraya zande zahe, mugabo ujya usanga babatwaye mu nyuma. Kuko ega nivyo tuba dukeneye, turakeneye uno munsi tumenye ati basi dufate nk'izi mvururu ndibaza zirabashikira Bujumbura, mwumva ati ari ababosi runaka bagira ico bakora mu muziki bariko baracibwa intege n'abaririmbyi. Dufate nk'ubu iyo biriko birabashikira ivyo, nawe uvuga ati ndafise ababosi, ntabwo buzugira yuko bishobora kwandukira n'aba babosi, ko ndazi abapeti ba ruguru kenshi baba bafise ababosi babasapotinga, ntibishobora kubashikira yuko namwe bwe byo baca intege abo babosi? Twebwe ivyama biraba kuri natwe hariya biradushikira tukagira ubwoba, niyo mpamvu tugira ubwoba tukiyumvira none twige natwe iyo tujani hariya canke bajya nibo babaye uburindiru canke niko game y'umuziki itegerezwa kugenda. Ako niko kabazo twibaza. Nkawe wibaza ko game y'umuziki igomba kuba imeze gute? Game y'umuziki tufate nkawe uri kurakora umuziki ubona yuko wowe uko game uyibona igomba kumera gute? Game y'umuziki ukuntu ndayibona ukuntu igomba kumera, mbona umengane yo gushwanashwana. Oya wewe ari turekanye n'ibyo byo gushwanashwana, wowe wibaza yuko yari kwiye kuba ari game imeze gute? Ukuntu yari kwiye kuba imeze yo ari abantu bahuza ko umuziki n'ubundi ni ikintu gihuza umuntu n'ubundi bakaryohererwa hamwe. Kandi burya muhugiye nawe muca mubura content. Ega bacabura amakuru abamenyesha amakuru. Nibaza no mu guhuza aho boneka amakuru. None maka muzokwame muronka amakuru yo guryanajyana gusa. None dufate je ndakubaza ikintu surtout nk'abantu muba surtout hariya ku ma frontiere, hariya za Kirundo, ari usanga kenshi bakwegwa n'abanyarwanda, hariya za Mabanda ugasanga kubera amaradiyo muri Tanzania usanga akunda abagera ko cyangwa ugasanga birabagerako. Ni cyahe ikintu ubona uzubona dufate nko muri entertainment, ko ndazi murakurikirana entertainment muri Tanzania yo muri hariya za Mabanda, ni cyahe ikintu ubona yuko abarundi bo kwigira kuri Tanzania? Nishaisha izo ni manini sasa? Ndo zile za frein, za brake. Brake au frein? Frein. Frein mbona inakamata? Yani frein. Hizo ni za frein. Za frein. Zinaisha, zikiendelea zinaisha zitagusa kuna. Najua. Lakini haziaisha zote. Ya kote moja. Si unaona kama zinaisha. Naona isha inabakiza mtufa kidogo. Wale maliza kipindi. Haya. Ayana maplaketi wabonye ko bamesha ba. Sasa zile nimebadilisha ile iko gani maboro gani? Izo ndo zinafana na frein amezi tumiki na ngine kumenya ikintu cya frein ko break irimwo. None frein kandi vingene narabihindi nuko iki frein itarimo. Mwe mugomba kunyicisha. Abamesha bagomba kunyicisha. Sasa ikintu nkeneye kumenya rero kuri wewe. Nakabazo gusa kambe kutuje simba nkeneye ko tuyaga ibintu birebire ko hari umuntu yambwiye ndo ndakora utuganiro tugufi. Ni cyahe ikintu ubona yuko game y'u Burundi kugira muri game muri Tanzania bivanye n'ivyo ubona muri Tanzania? Kugira game y'u Burundi ni Tanzania bihure. Oya ikintu ubona ko uravye amakuru aba muri game yo nga mu Burundi. Ni cyahe ikintu ubona ko nguba kuri boda ndaze amakuru yo muri Tanzania menshi urayazi. Ni cyahe ikintu ubona yuko abarundi bokugira ku Batanzania? Bamva muri Tanzania amakuru duratubona ntihashwana umubosi n'umusani. Hashwana abasani ku basani. Ababosi n'aberanda. Ababosi bo muri Tanzania ntibaza ko ari aberanda. Ababosi nabo ntibaja mu miziki ntabwo ati umuziki ni gwanje. None gute mu Burundi none wacu umubosi aje avuga umuziki ni gwanje. Acha umunsi nzinzi. Umunsi nzinzi. Yakubwiye ati indirimbo ni kwanje. Ya ndibaza azoba na nyina azoba afise impamvu avuga ko ari gwiwe. Aha. Mucama kuvuze ati abasani kubasana n'abari bo bashwana. Abari bo bashwana. Mugabo ababosi babareke. Ababosi babareke kubashyira muri game. Kubera nyene umubosi nyene nawe uravyumva nirindi zina. Aha. Nta bari muri trend y'uwo muziki wawe. Amva abasani kubasani bashwana, ababosi ku babosi. Urumva bapfa amahera, bapfa imiziki. Safi sana. Murumva impanuro ya Eboman, abapfa imiziki bapfe imiziki. Urumva ko n'ababosi nabone bo mu Burundi itandukanye nawe nuko basanga nabo bapfuye nyine imiziki nyatu umuziki ni gwanje umva kiba mu bambe. Nakaye kajambo ubona wobwira abantu. Akajambo Uciye kuri izi mbuga zanje. Nuko bonsapotinga, boja ku mbuga zanje nanje bakansapotinga, bakampa support, bakantega amatwi ku bikorwa vyanje. Gusa nongera nshimira Ntsinzi. Nongera nshimira Simbizi Semavumba. Aguhaye microphone ngaha mu kayaga. Ampaye microphone. Ari muri garage. Ari muri garage. Bariko barakora imburugini. So bakunzi ba Simbizi Semavumba, je nta birebire mba nkeneye kuvuga, yabahaye akapera, bamwita Ebo Man, mugende ku mbuga ziwe. Je nanje ngomba nkurikirane ivy'imburugini ibyo bariko barakora ngaha, ibisigaye Imana ibafashe. Ewa. Bless. Big up.